yn ôl I gylch y Gwartheg ar gyfer un o'r dosbarthiadau ola ar y diwrnod ola a sioe ola. Prif weithredwr y sioe, Steve Hewson. A wi wedi dal chi, Steve, a chi wedi dod yma jyst I wei helo. A wedi, wel, gewch chi sylwebu wedi si ar y dosbarth bach yma nawr. Pam laid, ni'n gwneud popeth arall yn y sioe. A sioe diwetha, dydd diwetha, so nawr sylwebwr ar y pen y popeth, so ie, dyn bleser. Perffaith, mae Iwan Hafod Mair, da ni yma hefyd o hyd. A Steve, fiwch chi'n neud bach o stoc judging, fiwch chi'n beirniadu stoc, I fod ffermwyr ifanc blwyddyn nhw? Yn yr YFC, beirniadu stoc, stoc Gwartheg, a fi wedi mwynhau beirniadu stoc, ennill llais I ar YFC, a fi wedi cystadlu ar y maes y sioe, a sy'n mynd lawr I Llundain, I Smithfield. Do fe wir? Dim ennill dim byd yn Llundain, ond nawr jyst I fod yn y cilch, gyda safon y stoc fan hyn, jyst mae'n gret I weld y sioe yn ôl, mae'r stoc gorau yn y byd, yn just ffantastig. Ie, stoc gorau yn y byd. Mae Dyfed ych chi adre fyd, oes Dyfed Dion Cymru. Oes Gwartheg ych chi adre? Dim nawr, ond diwetha, mae'r Gwartheg dyn ni. Fferm bach, fferm mynydd, so mae'n mwy just defaid nawr. Ond dwi'n hoffi'r Blacks. Maen nhw'n mynd yn lyflu. Teams da gyda nhw fyd y Gwartheg Dion. Just edrych am y safon. Mae'n neis I weld yr holl breeds fan hyn. Mae'n neis I weld y safon, y Charolais, a mae'n just ffantastig. Wy'n gwybod bod rai chi fynd, wi ddim eisiau cadw chi rhy hir, yn dyfe? Females of the Future, Gwartheg y Dyfodol fan hyn. Felly petai chi nawr yn beirniadu'n sgidiau John Phillips, Steve. Pwy fyddech chi mynd am nawr? Mae dan ni'r Henffordd, mae'r Lincoln Red, y safon y Henffordd yn lyflu. Y Blues, y Limbs. Wel, I fod yn onest, Blondes, Charlie. Y Charlie yn lyflu. Cyn neud y judgment, y final judgment terfynol, mae'n rhaid I mi gweud, mae'n amser I fynd, mae'n rhaid I mi sgipio nhw. Mae'r ffôn yn canu, mae'r radio yn siarad I fi ar y radio, so mae'r experts fan hyn, so draw I ti, boi. O, gret. Gisio ni mateb ag yn diwedd. Steve, diolch o galon. Bleser. Mwynhewch eich diwrnod ola. Mae fe'n mynd nawr. Iwan, falle gai well ateb da ti. O, ydyw e'n gret o fwy. O, lyflu di. Mae wedi gwneud gwaith ardderchog dros y deng mlynedd diwetha. O, mae wedi arwen y gad fel petai o dan amodau anodd iawn dros y blynedd diwetha wrth gwrs. Ond ie, mae e jyst wedi bod yn llawn egni a brwdfrydedd bob dydd wrthnos yma. Mae bod yn egniol fel e, mae efo sef o rwbio ffwr ar bobl. Yn union. Ond nôl at y gystadleuaeth felly, achos gisio ni mateb nag pwy oedd e'n meddwl oedd yn mynd I ennill, felly gai mwy o synwyr da ti, ond ni ddim wedi gweld y brydiau I gyd, ond mae'r brydiau cynhenid a'r cyfandirol yn y dosbarth yma nawr I pare y dyfodol i'r heffrod, yn dyfe? Females of the Future. A mae eto sut mae cychwyn beirniadu hyn yn sydd, a mae... Ond ni'n hoffi'r Charles yn newid basio o'r ddwy heffer Charles. Eithriadol o ddwy heffer dda. Maen nhw'n matcho'n dda fyd. Maen nhw'n yndan. Maen nhw'n werth i'w gweld. Ni'n gweld o fyna yng nghornel y llun y ddwy wen fyna nawr. Maen nhw'n ddwy sydd yn just yn neud par perffaith. Yndan, a dwi'n meddwl mae hynny'n golygu chydig hefyd i'r beiriad bod nhw just yn taro'r llygad wrth basio fo. Ond deud hynny, dwi'n hoffi'r limousines hefyd. Wel, dyma ni ddrama nawr ynghylch y Gwartheg yng Mhencampwriaeth y pare beef y dyfodol. I ni lawr I 7 bryd ar y rhestr fer. Lincoln Reds, y Burgorn, De Ddyfnaint, Limosans, y Blond, y Charlie a'r Henffordd. A John Phillips o Gastell Newydd ymlaen. Wel, o Gyfyrddin, mae'n ddrwg da fi. Fe sydd wrthi yn beirniadu fan hyn nawr. A wedi gwneud gwaith arbennig chwarae teg iddo fe. A mae'n pwyso a mesur Iwan Davies o Hafod y Mair gen I o hyd. O, Iwan. Mae'n drama fan awr. Mae'n stryglo yma dyma. Mae'n ôl efo'r Henffordd. Mae'n ddwy arbennig iawn fyna. Mae'n rhywbeth yn deithau na'r Charlie eithi, Dyn ôl at y De Ddyfnaint yma fe. Mae wedi dod ôl at y Burgor. Wel. A beth yw pen tost iddo fe driad. Ond ydyn nhw'n esiampl ffantastig o'i bryd. Yndi. Heb os nac o'n I bai. Gorau yn y wlad o'n blaenau ni.
Mae wedi tynnu'r Henffordd ymlaen nawr. Y Charolais a'r Lims. Pwy arall sy'n dod ymlaen felly? A'r Lincoln Red ymlaen eto. Wel. Felly, i ni lawr o 7 i 4 bryd. Wel, elli dim dadle dim. Efallai fe fod i'n mynd i rywle a gweud y gwir, maen nhw mor arbennig y Gwartheg sy'n yma. Mae fel sef wedi, mae'r cream wedi cyrraedd y pen. Wyt ti wedi ffansio'r Charolais o'r eiliad gan maen nhw fewn i'r cylch yn do? Do, maen nhw jyst yn esiampl berffaith o'r bryd. Rwysyd a ffordd maen nhw'n dangos eu hunain hefyd. Ond deud hynny, fel wyt ti'n deud o blaen, bod tro maen nhw'n dybasio dim o dy feddwl, dim yn mynd o un i'r llall, rwysyd. Sy'n ni ddim yn licio i waith o, efo'n hollol oes. Na, fy'n eich chwaith. Mae'n pwyso mesur rhwng edrych ar y Lims a'r Lincoln Reds o dde fyna nawr. Tybed ei chwilio am y gil wobr ma fe falle. Felly ffod, ti. Mae'n ôl gyda'r Charolais. Yndi, mae'n gefnau da, mae'n tollais da yn nhw. Yn does. Mae'n bwer yna fyd. Yr Henffordd hefyd. Ar y pen fan hyn. Rhyw 2 hyffer fach sbesial. Mor annwyl yn dyn nhw, yr Henffordd yma. Mae o'n ofalus i'w feirniadu, beth yna cael ei ddeud. A dyma rhoi dim clyw i ni chwaith. Tybod beth sy'n blaen ag e. A mae'r sbectol tywyll na hefyd yn helpu gwyto. Gwyto falle le mae'r llyged yn edrych. Yndi. Mae o'n nicio hynny ar y pen yn dydyn. Mae e'n look o'r Lincoln Reds. Mae e'n edrych tipyn ac yn cymaru nhw gyda'r Limousin's. Mae e o un bryd i'r llall hwnna nawr yn dweud nôl ymlaen. Mae jyst yn edrych ar ei ysgwyddau nhw mewn nawr, fe Lincoln Reds. Eisiau gweld yw'r lled na'n cario ymlaen i'r ysgwydd. Yr un peth ar y Lims. A'i chwilio am y pencampwyr yma fe, neu'r gil wobr. Mae'n anodd gwybod. Yndi, hollol. A mae pethau bach yn mynd i wneud y gwahaniaeth efo wan. Mae siap o loen ac mae bob peth, unrhyw beth bach yn mynd i tipio iddo fo wrach, t'bo? Ble mae e'n mynd? Mae e'n mynd tuag at gyfeiriad y Lims a'r Lincoln Reds. Fe nath yn atgoffa ni wan. Mae par oedd y peth bwysica fan hyn. Par o'n ifeiliad yn matcho o dde eisiau. A mae o'n deud y gwir, rwysyd. Mae nhw'n tynnu'r llygad a dyna di'r syniad o'i dangos nhw. A i cael nhw'n matcho rwysyd yn de. Mae o'n neud gwahaniaeth. Mae o wedi dod yn ôl. Mae dal i edrych ar y Lims a'r Lincoln Reds ond tu ôl i'r Charolais ma fe. Ond yn edrych i'r cyfeiriad arall. Wel. Mae o'n neud i chdi feddwl, ysdyd i wedi feddwl weithiau. A mae wedi dod nôl nawr at yr Henffordd. Yn edrych arnyn nhw. Mae e wedi cael job anna. Sut gennym ni drymrol i hyn, mi fysa wedi para'n hir iawn yn nhw'n. Fysa. Ti'n iawn. O, mae e'n ôl fyny'r llinell. Waw. A wedi mynd am y Charolais. Wel, y Charolais. Wedi mynd ar pencampwriaeth pare beef y dyfodol. Cael wedys ti, wan war y teg, pan i sôn ar Lims yn ail agos iawn sy'n ni'n meddwl. Oedd e'n hoff iawn o'n nhw i gyd yn doedd y Lincoln Reds hefyd a'r Henffordd achos oedd e'n pwyso a mesur rhwng ddyn nhw i gyd ond... Oedd e fawr yr un byd yn i fod yn onest. Nagod, dim byd o gwbl ond i'r Charolais wedi gwneud ti pencampwriaeth pare beef y dyfodol. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw a Iwan Hafod yma, diolch i tithau hefyd am dy gwmni. Diolch ti fan.